Jesu e, Yahweh, Jesu e, Jesu e, Yahweh, Jesu e, Jesu e. Ti amo, ti amo, ti amo, Yahweh, ti amo, Señor, ti amo, ti amo, Señor, ti amo, ti amo, Señor, ti amo. Babá tɔ́ wíwé ɔ́, mi lɛ́ fɔ́n bó ɖo nukɔn kpé tó ná we. Mi ɖe wá, mi ní gba gigo ná Oklúnɔ mǐtɔn. Jijɔ xo tí nú ká kpókpó kó wa azɔn yě tó kpé tó ná we. Mi ɖe wá, mi ní gba gigo ná Oklúnɔ mǐtɔn. Nyɛ ma ɖó siká káná ná wɛ sùn bɔ yě tó kpé tó ná we. Mi ɖe wá, mi ní gba gigo ná Oklúnɔ mǐtɔn. Yi ce wíwá ce bǐ xwí nyɛ se ɖo alɔ tɔ́nɔ tɔn mɛ. Mi ɖe wá, mi ní gba gigo ná Oklúnɔ mǐtɔn. Chers téléspectateurs, bonjour. C'est une émission spéciale aujourd'hui. C'est encore possible. L'émission ne sera pas pareille toutefois. Il y aura des modulations. Parfois, on va changer un peu des fois. D'où aujourd'hui, je prends l'artiste 2H Hountondji. Bonjour 2H. Bonjour. Ouais, a nǎ dó français gbe ɖé jí égbé a? Agbǒmɛví jiji wɛ, Danxomɛví jiji we wɛ kpé. Mǐ si dó français gbe égbé a? A ma ná dó fɔngbe a? Agbǒmɛgbe ná xwíɖí we cɛ́nwí cɛ́nwí bó ná víví toví tose ɖó culture mǐtɔn, mǐ ná wlí bó culture mǐtɔn. Hwɛndo ma bú gbeɖé kpɔ́n. Mɔ̌ wɛ. Nɛ̌ a ɖe gbɔn, 2H? Un ɖo ganjí. Bo dó hwiɖée gěgé sí nú yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mɛ e ma tunwun ɖó to gěgé tunwun we, mɛ gěgé tunwun we. Bɔ mǐ ka mɔ ɖɔ toxo ɔ́ mɛ ɖé lɛ́ɛ, mɛ ɖé lɛ́ɛ sɔ́ ná gɔn ma tunwun we jɛ́n, bo dó hwiɖée gěgé sí yě. Mɛ̌ nyí 2H Hountondji? È ylɔ́ mì ɖɔ Hountondji Hermione, bɔ artiste sín nyǐkɔ ce nɔ nyí 2H Hountondji. A tínmɛ hwɛ ɖé kléwún jɛ́n nɛ́ a? É nyɔ́. Mɛ e mɔ nukúnmɛ tɔn lɛ́ɛ mɛ ná tunwun ɖɔ hansinɔ ɖé bɔ clip tɔn lɛ́ɛ nɔ gbɔn télé bɔ é bló featuring xá hansinɔ ɖaxó ɖaxó ɖěvo lɛ́ɛ, bɔ han tɔn lɛ́ɛ gbigba kpé wɛ. Bɔ C'est encore possible ɔ́, nǔtɛ́ ka nyí mɔ̌? Sɔ ná wá nyɔ́ wɛ, nǔɖé ó gblé wá nyí mɔ̌. Bɔ mɛ e ka ɖó kúnnuɖiɖe lɛ́ɛ, mɛ Mawu wa nǔjáwǔ ɖo gbɛzán yětɔn mɛ lɛ́ɛ wɛ mǐ nɔ lɔ. Bɔ è nɔ kpɔ́n gǐgó Mawu tɔn ɖo gbɛzán yětɔn mɛ. Mɛ e bɛ́ sín fí ɖé lɛ́ɛ, bó ma décourager káká, bó wá wá niveau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ nɔ lɔ yě, bɔ è nɔ ɖɔ xó bɔ toví tosi lɛ́ɛ nɔ zé nǔnywɛ́ d'é mɛ. É nyɔ́, 2H Hountondji, nɛ̌ mi ka bɛ́ han gbɔn? Nǔtɛ́ ná mi akpakpa bɔ han víví nú mi ɔ́ mi bɛ́ jiji? Ɖěe 2H Hountondji un bɛ́ han gbɔn ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ étɛ́? Awě ɖé wɛ xo mì. Mi ná ɖe gbe tɔn, toví to ɖo yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ ná kpɔ́n mi. Mi ná ɖe gbe tɔn bɔ yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ ná kpɔ́n mi, mi ɖe gbe tɔn. Awě ɖé wɛ xo 2H Hountondji bɔ é dó byɔ́ hanxwé. É wɛ nyí awě ɖě tɛ́? Vǐ ce nukɔntɔn ɖě un ji ɔ́, súnnuví ɔ́, xo tɔn wɛ un ɖe 4 semaines, bɔ papa tɔn bló accident bó kú. Ah, mes condoléances. Bó jó adɔgo ɔ́ dó nú mì, bɔ un hɛn káká bó wá ji. Donc ɖě un ji bɔ vǐ énɛ́ wá ɖó xwe 1 ɔ́, un ɖɔ étɛ́ Mawu sí wa nú mɛ káká bɔ é ná lɛ́ hú gǎn wǔvɛ́ ɖě mɛ un nɔ bó wá gosín mɛ ɔ́. Donc fínɛ́ wɛ un ɖe sín, bó dó ɖe han ce nukɔntɔn ɔ́ tɔn, bó bɛ́ sín fínɛ́ dɛ̌dɛ̌ káká bó dó ɖo fí égbé. É ka ná cɛ nú we káká bɔ to bǐ ka mɔ, bɔ mi ɖésú mɔ, toví tosi mɛ yí wǎn nú we fá towe lɛ́ɛ mɔ ɖɔ we Mawu súsú ɖo asi nú we. Bɔ nǔtɛ́ a ɖǒ bó ná kplɔ́n mɛ e bɛ́ bó ɖo jɛ découragement ɖó jí bó nɔ bɛ́ sín ɖɔ é nɔ bɛ́ nɛ̌ tlóló bɔ é nɔ kpa mɛ ja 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 wɛ sín? Nǔnywɛ́ tɛ́ a ɖǒ bó ná kplɔ́n yě? Nǔnywɛ́ ɖě nyɛ 2H Hountondji un ɖó bó ná kplɔ́n fofó ce lɛ́ɛ, dadá ce lɛ́ɛ, mɛ e nukɔn nú mì ɔ́, mɛ e lɛ́ wě hú mì ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ étɛ́? Ganmɛ nɔ yi ɖó nǔkíko ǎ, ɖó 2H Hountondji ɖě mi ɖo mimɔ wɛ ɖo égbé ɔ́, un se wǔvɛ́ tawun, un se wǔvɛ́ tawun. Xó ɖɔ è ɖɔ émí ǎ. Un ɖo adɔgo vǐ ce tɔn ɖo tomɛ fí, bó byɔ́ nǔɖuɖu, un byɔ́ kwɛ́ ɖó ali, bɔ gbɛtɔ́ ná mì kpɔ́nwun 2 bɔ un zé bó dó xɔ nǔɖuɖu ná kpɔ́n, bó dó mɔ nyɛɖée mɛ hwe ɔ́ nu. Donc, kpódó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ kpó ɔ́, adɔgo 4 semaines, Idée ɔ́ hɛn ná wá bɔ nǎ ɖɔ nǎ ɖe. Ganjí. Mais un ka ɖe ǎ. Bó hɛn káká bɔ vǐ énɛ́ wá ɖo fí égbé din, bó ɖo xwe 10 ɖó wɛ din ɔ́, donc mɛɖé ma mɔ ɖɔ wǔvɛ́ ɖé ɖo bibu wɛ káká bó ná wɔn Mawu, alɔgɔ́tɔ́ nɔ wá jɛ́n wɛ. A tɛ se wǔvɛ́ gbɔn ɖěbǔ ɔ́, gǎn ná xo nú we, bɔ ɖuɖéjí ná nyí towe. Ma kpɔ́n ɖɔ émítɔn ko gblé égbé wɛ ɖo kiko émí wɛ ó. Mɛ e ko we sɔ lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ jɛ kpoli nú we égbé bó ná byɔ́ we. Donc xomɛ wɛ jí kpo. É ka ná cɛ nú we káká. Bɔ nǔ e ka nɔ víví mì ɖo xó tɔn mɛ ɔ́, bó nɔ jɛ ce jí ɔ́ ɖɔ é nɔ zé ɖě bó nɔ yí go ǎ. Bɔ Mawu ná lɛ́ dó n'i bɔ é ná lɛ́ zé dó aga wú mɔ̌ bɔ han tɔn lɛ́ɛ ná gba kpé gbɔn bǐ bó tó bó gbɔn Mɛwigbéjí fí bǐ ɔ́, mǐ ná nɔ mɔ ɛ. Bɔ un lɛ́ ɖó xó kléwún ɖé bó ná kanbyɔ́ we. Nɛ̌ aziza nɔ wá nú we bɔ a nɔ wlán han lɛ́ɛ gbɔn? Ɖěe idée ɔ́ nɔ wá nú nyɛ Dweza Ajunmɛ jí gbɔn wɛ nɔ étɛ́? Un nɔ zé bɔ ɖó nyɛ ɖésú sín wǔvɛ́ wú. Han ce lɛ́ɛ bǐ ɔ́, è nǎ mɔ ɖɔ é nɔ ɖɔ xó ɖó gbɛmɛ xó wú. Donc un nɔ zé nyɛɖée, bó nɔ mɔ ɖɔ wǔvɛ́ ɖě mɛ un ɖe ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́, nɔzo ce ɖěvo hɛn ná lɛ́ vɔ́ ɖo wǔvɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɖo ganxixo ɖé mɛ ɖo fí ɖé fí ɖé. Donc énɛ́ lɛ́ɛ bǐ mɛ un nɔ ɖe sín bɔ nú idée ɔ́ wá nú mì ɔ́, un nɔ ɖo wǐnwlán wɛ káká bó nɔ wá ɖe tɔ́n. É ka ná cɛ nú we káká. Bɔ ná gbɔn yɛkan élɔ́ mɛ bó ná ɖɔ ɖɔ ɖě jɛ mɔ̌ jí ɔ́, mǐ ná hun ONG Dweza Ajunmɛ tɔn jí. Nɛ̌ a ka mɔ d'é wú gbɔn? Ná kɛ nu d'é wú a? Agbǒmɛgbé ɔ́ ná dó kpɛɖé bɔ mǐ ná se. Mǐ ná hun ONG bó ná gɔ́ alɔ nú mɛ lɛ́ɛ nú gigo ɖě Mawu ná wa, bó ná lɛ́ wa gigo wú mɔ̌ ɖó mɛ nɔ nɔ gǔdo towe lɛ́ɛ, hanjigbɛ́ towe lɛ́ɛ, staff towe, équipe towe bǐ, Mawu ná zé mi dó aga wú mɔ̌. Ɖó han ɖagbe kɛ́ɖɛ́ ba ɖiɖe tɔn bɔ é nɔ kplɔ́n nǔ mɛ, bɔ mǐ nɔ zé nǔnywɛ́ d'é mɛ, bɔ é nɔ víví nú mì. Bɔ mǐ ka lɛ́ mɔ ɖɔ hwɛ kpó Aziza ɖěvo lɛ́ɛ kpó lɛ́ bló han. Nɛ̌ hwɛ kpó Gégé Lapino kpó, nɛ̌ nyí gbɔn, nɛ̌ mi mɔ miɖée gbɔn, nɛ̌ han ka nyí gbɔn? Un gbɔn fí bó dó gbe nú fofó nyɛtɔn Gégé Lapino ɖɔ ɖě ma tɛ bo byɔ́ han xwé ǎ, mɛɖé wɛ nyí bɔ nǔ tɔn nɔ jɛ ce jí. Nǔ tɔn nɔ jɛ ce jí tawun bɔ un nɔ ɖɔ nú un tɛ wá ɖo nukɔn yi ɖo han mɛ ɔ́, má tɛ́nkpɔ́n káká bó ná zán ninɔmɛ ɖě é ɖó, bó hɛn éɖée ná káká jɛ égbé, bɔ é tɔ́n tonɔ ké ɔ́, má tɛ́nkpɔ́n bó ná zán ninɔmɛ mɔ̌hunkɔtɔn. Dó gbe Gégé Lapino sɛ́ dó. Dó kú nú we. Fínɛ́ mɛ wɛ un ɖe sín, bɔ un dó ɖɔ nú asú ce, mɛ ɖě kpó nyɛ kpó ɖo kpɔ́, bɔ un ɖɔ é jló mì bɔ má bló han kpódó fofó ce kpó. Donc ɖě mǐ ka yi ɔ́ jí ɔ́, é ɖésú é yí mì ɖi nɔví ɖɔhun. É ná cɛ n'i. A ɖɔ xó ɖé din bɔ é víví bó su nukún ce mɛ, a ɖɔ asú ce. É xlɛ́ ɖɔ nyɔ̌nu nǔɖébǔ ɖé a tɛ nyí, a ɖo bló nǔɖé ɔ́, a nǎ byɔ́ gbe asú towe jɛ́n wɛ. Ɖó xó ɖagbe wɛ a ɖe dó, é xlɛ́ ɖɔ a yǐ vǐ bó kplɔ́n, tamɛví e nɔ kplɔ́n nǔ, é jɛ ce jí, xó ɖagbe a ɖɔ bɔ é víví, é su nukún ce mɛ. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ, mi ɖótó mì ganjí, mi ja nǔɖé ná bló gbé, asú mitɔn lɛ́ɛ mi ɖó ná ɖɔ ɖo yě kpá jɛ́n wɛ. Aziza, mǐ ɖo xó ɖɔ bɔ é ɖe tɔ́n bɔ é jɛ nukún ce mɛ. Bɔ a ka ɖo asú xó ɖɔ wɛ, un ɖó xó kléwún ná kanbyɔ́ we. Clip ɔ́ mɛ ɔ́ mɔ ɖɔ Gégé Lapino nɔ hɛn we kléwún ɖo fínɛ́, ɖě asú towe mɔ é hɔn wǔ kléwún ɖé ɛ. Éo, a ɖo tínmɛ mǐ ɖó nyɛ wɛ, mi mɛ Aziza lɛ́ɛ mɔ̌ wɛ xó ɔ́ ka nɔ ɖe gbɔn, nú nyɛ sɔ́ Aziza wɛ nyí mɛ súnnu wɛ nyí. Ma sí da nyɔ̌nu Aziza ɖó clip ɔ́ nɔ wá byɔ́ hwe ɖé lɛ́ɛ nu, scénario ɔ́ nɔ wá byɔ́ bɔ è nɔ wá hɛn mɛɖé lɛ́ɛ kléwún kabǐ è nɔ ɖó bisou kéké lɛ́ɛ. Nɛ̌ asú mitɔn lɛ́ɛ ka nɔ zé gbɔn? Éo, comme éyɛ́ ɖésú yí wǎn nú nǔ ɖě mɛ un ɖe ɔ́, bó zé xá mì ɔ́, xɛsi xó tín sɔ́ fínɛ́ ǎ. Klé mɔ̌, é ka ná cɛ nú we káká ɖó mɛ bǐ nyí asú compréhensif mɔ̌ é ná nyɔ́. Bon, en dehors Gégé Lapino, mǐ mɔ ɖɔ hwɛ kpó Hwesí ɖésú kpó bló han bɔ Aziza mɔ̌kpán mɔ̌kpán ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ mǐ se ɖɔ é kpo ɖo gǔdo, a blǒ featuring xá yě. Bɔ hwetɛ́nu lɛ́ɛ ka ná tɔ́n bɔ nɛ̌ mi ka nɔ composer han lɛ́ɛ gbɔn bɔ ɖě nɔ jɛ gan mɛ bɔ bǐ nɔ nyɔ́ kpɔ́n bó nɔ se bó nɔ jɛ gan mɛ mɔ̌? Featuring ɖé lɛ́ɛ ɖo en cours bó jǎwe, bɔ bientôt din ɔ́ é ná jɛ gbɛ ɔ́ jí, bɔ mi ná mɔ. Mǐ ɖě mǐ nɔ ko bló gbɔn ɔ́, é jɛ́n mǐ bló gbɔn. Bɔ maison de production wɛ ka nɔ produit mi a? Mi ɖó agbanxwɛ sín xwé wɛ nɔ ɖe mitɔn a, kabǐ mi lɛ́ɛ sɔ́ nɔ ɖe kwɛ́ mitɔn tɔ́n bó nɔ bló lɛ́ɛ, bɔ nú maison de production wɛ, nɛ̌ nyǐkɔ nɔ nyí? Éo, nyɛ ɖésú nyɛ ɖó kwɛ́ bó nɔ bló nǔ lɛ́ɛ wɛ ǎ. Maison de production ce wɛ nɔ gɔ́ alɔ nú mì bó nɔ ɖe nǔ lɛ́ɛ tɔ́n. Bɔ nɛ̌ maison de production ka nɔ nyí? È nɔ ylɔ́ ɖɔ Iseno Prod. Ah, Iseno Production, mi dó kú nú mi. Bɔ Aziza déjà azɔn tɔn yí sín han kɛ́ɖɛ́ è nɔ bló a, kabǐ è nɔ gɔ́ alɔ nú Aziza ɖěvo ɖě to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ bó nɔ ɖe agbanxwɛ tɔn xá yě? Nú Aziza ɖé ɖó hudó mǐtɔn bó wá ɔ́, é nɔ gɔ́ alɔ nú yě. Mais bientôt din ɔ́, azɔ̌xwé ɔ́ ɖésú ná jɛ gbanjo nú yě. Eyɔ. Bɔ agbanxwɛ nabí wɛ mi ka ɖe tɔ́n ɖó to ɔ́ jí? Mi ko bló album a, kabǐ han lɛ́ɛ mi to bǐbló wɛ, album ɔ́ jǎwe? Un ko bló album ɖo to ɔ́ jí mɛ. We mɔ̌ ɖo to ɔ́ jí mɛ, single lɛ́ɛ ɖo yiyi wɛ bó kpɔ́n. Bɔ mǐ mɔ ɖɔ mi xo nǔ ɖaxó ɖé ɖo Ciné Vogue. Bɔ mǐ ka mɔ ɖɔ mi ka sɔ́ ɖo ɖě bló wɛ ǎ, ɖěvo lɛ́ɛ cí to ɔ́ mɛ bó jǎwe ǎ, ɖó toví ɖé nɔ kpɔ́n mɛ, fan mitɔn lɛ́ɛ nɔ byɔ́ concert mitɔn mɛ bó ná mɔ mi tɛgbɛ, se ka ɖɔ mi mɔ wɛ ǎ. Nǔ ɖě mǐ bló ɖo Ciné Vogue énɛ́ ɔ́ wɛ nyí featuring ɖě nyɛ kpódó fofó ce kpó bló, Lapino kpó bló ɔ́. Mǐ wá organiser concert ɖo Ciné Vogue. Tɔn énɛ́ gúdo ɔ́, un sɔ́ wá kpé wú bó bló concert ɖé ǎ. Ɖó a nyǐ nyɔ̌nu, bó ɖo asúxwé, bó bló des années, bɔ a ma ɖo vǐ ji wɛ ǎ, xó nɔ ɖo tíntɔ́n gbɔn aɖisí amyɔ mɛ. Ganjí. Donc, ntɛ́ kpo bɔ è ma zun ɖɔ nú mi ɖo tomɛ fí ǎ? A bo kɛn d'é wú mǐ se bo, kɛn d'é wú nya, yɛ, kɛn d'é wú. Pourtant, un ɖɔ a ɖe ɔ́, un ko tunwun, kɛn d'é wú. Un ɖó vǐ ɖokpó có, ɖě un wá da asú ɔ́, éeǒ. Mais un gbɔn fí bó dó gbe nú asú ce ɖó xó e se ɖó tomɛ bó ma ka wa azɔ̌ tɔn d'é jí lɛ́ɛ ǎ, un dó gbe tɔn n'i. Ɖɔ mavɔ mavɔ ná lɛ́ vɔ́ hɛn ɖó akɔn nú mi hú mɔ̌. É wɛ ɖɔ étɛ́, ɖě un ɖo xɔ tɔn sá bɔ Mawu ji vǐ ǎ, bɔ mǐ bló 6 ans ɖo kpɔ́, bien 7 ans énɛ́ lɛ́ɛ, critique lɛ́ɛ ɖo yiyi wɛ. Tawun tɔn. Tawun. Bɔ nyɛ ɖésú nɔ byɔ́ xɔ bɔ nɔ ya avǐ bɔ nɔ ɖɔ có Aklúnɔ, a wɔn mì wɛ a? A ka ko ná mì ɖokpó sín bo kɛnklɛ́n bo lɛ́ vɔ́ ɖe winnyá nú mì ɖo súnnu élɔ́ sín xɔ sá bó. Donc, kpó Mawu kpó sín alɔgɔ́ mɛ ɔ́, un bló han ɖé bɔ è ylɔ́ ɖɔ Yǐ gigo. Ganjí. Bó zé ɖó gbɛ ɔ́ jí. Han énɛ́ ɔ́, un tɛ ɖo xo bó tɛ tunwun ɖɔ xo wɛ un ɖe tawun mɛ ǎ, bó dó ji han ɔ́ ǎ. Bɔ énɛ́ d'é gúdo ɔ́, vǐ ɔ́ wá wá tɔn. È ɖɔ mǐ ní kpɔ́n vǐ ɔ́ ní tó su kpɛɖé wɛ cóbɔ nǔɖévo lɛ́ɛ ná jɛ kan ɔ́ jí. Mais bientôt din ɔ́, un ko ɖo kabo. Kabo kabo tɔn. É nyɔ́, xó ɖé jí mɔ un tɛ ɖó ná kanbyɔ́ ɖ'ayǐ bɔ é ɖésú ka lɛ́ zé nu tɔn bó ɖɔ xó ɔ́ ná. Wɛ nyí ɖɔ ké é wá su hweɖénu ɔ́, mǐ bɛ́ kpo kpɛɖé, bɔ é wá ɖɔ tínmɛ mǐ ná ji dó nú wɛ zɔ́n bɔ mǐ ba mi kpo ɖó fan tɔn lɛ́ɛ mɛ gěgé ɖo kan jí ɔ́ ná ɖagbe ǎ, mǐ kún sɔ́ nɔ mɔ ɛ ó bɔ é jó han dó wɛ a? Aji dó nú wɛ zɔ́n mǐ bɛ́ kpo kpɛɖé. Bɔ nɛ̌ han Yǐ gigo ɔ́, studio tɛ́ mi bló ɖe? Isenɔ Production a, studio ɖěvo? Ɖó han énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n égbé tawun bɔ mǐ yí we. Bɔ é ɖo tíntɔ́n ɖo yɛ ɖagbe ɔ́ jí ɔ́, mǐ ɖo kpínkpɔ́n xá mi wɛ, bɔ é nɔ zán é jɛ́n ná nɔ clip de la semaine mɛ. Nɛ̌ mi bló han gbɔn? Arrangeur ɖětɛ́? Ɖó guitare lɛ́ɛ nyɔ́ se, han jɛ xomɛ wú gɛ̌gɛ̌ gangbe. Han towe lɛ́ɛ bǐ wɛ nɔ nyɔ́ mɛ, mais han towe énɛ́ lɛ́ɛ nyɔ́ bó lɛ́ nyɔ́ bɔ nyɛ ɖésú gbɛtɔ́ nɔ se. Nɛ̌ mi ka bló han ɔ́ gbɔn? Han ɔ́ ɖě un bló gbɔn, studio ce wɛ un bló han ɔ́ ɖe. Isenɔ Pro sín studio, ɖó un ɖó nǔ bǐ ɖo fínɛ́. É besoin ná déplacer wɛ cóbó ná nɔ wa azɔ̌ ǎ. Donc studio ce wɛ un bló han ɔ́ ɖe. Jour ɖě un ka ɖo han énɛ́ bló wɛ ɔ́, ovǐ ɖě è nɔ zun ɖɔ nú gbɛtɔ́ ɔ́, vǐ ɔ́ jɛ́n è ɖo zunzun ɖɔ nú mì wɛ. A ka tunwun hwenɛ́nu mi ko ɖo xo ǎ? Un ka ko tunwun ɖɔ un ɖo xo ǎ, bɔ un jɛ kpoli bó ɖɔ Aklúnɔ có, ɖe winnyá nú mì bo. Ɖe winnyá nú mì bɔ é nyí avǐ bɔ un dó ya tawun mɛ tawun. Adi un ka ɖo xo hwe ɔ́ nu. Bɔ un wá ɖě jɛ fínɛ́ kpowun ɔ́, un jɛ wǔvɛ́ ɔ́ se jí. Bó yi dotóxwé kpowun ɔ́, è ɖɔ xo wɛ un ɖe, bɔ un ɖɔ có. Dǒ kú nú Klúnɔ towe. Dǒ kú Mawu. Mi mɔ ɖɔ que émission C'est encore possible ɔ́, kúnɖiɖi lɛ́ɛ nɔ sukpɔ́ ǎ. É xlɛ́ que Mawu kún byɔ́ gbeɖé ó, nǔ e bló ɖo Sara sín gbɛzán mɛ, é bló ɖo Dwéja sín gbɛzán mɛ. Bɔ é dó ɖe han ɖagbe ɖagbe énɛ́ ɔ́ tɔ́n. Énɛ́ ɖo yɛ ɖagbe jí ɔ́, mi ɖo kpínkpɔ́n wɛ nɛ́. Bɔ é jɛ hun gbé bó jɛ gan gbé bɔ guitariste ɖětɛ́ lɛ́ɛ ka wa azɔ̌ han jí, han jí jɛ́n yě bó fɛ o, bɔ yɛ ɔ́ ɖésú lɛ́ nyɔ́ kpɔ́n. Guitariste ɖětɛ́ lɛ́ɛ wɛ, ingénieur de son ɖětɛ́ wɛ wa azɔ̌ dó han jí? Son ce Yǐ gigo énɛ́ ɔ́, fofó Fifi Fɛ́ndɔ wɛ bló son nú mì. Mi dó kú n'i, ɖó guitariste ɖagbe Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ɖokpó ɖagbe lɛ́ɛ ɖokpó nɛ́. Son ɔ́ jɛ gan gbe bó jɛ hun gbé bó jɛ gan gbe. Bɔ yɛ ɔ́, mɛ̌ lɛ́ɛ ka bló yɛ ɔ́, yɛ ɖagbe ɖě mi ɖo kpínkpɔ́n lɛ́ɛ ɔ́, mɛ̌ ka nyí yɛ ɖagbe? Clip ɔ́, Monel Sagbo yɛ bló clip ɔ́ nú mì. Mi bó dó kú tɔn. Bɔ din mǐ ka ná kanbyɔ́ Dwéza hun tɔn jí ɖɔ han ɖěvo lɛ́ɛ lɛ́ jǎwe a? Ɖó mǐ lɛ́ mɔ ɖɔ mi blá amapiano ɖé kléwún bó ɖe tɔ́n wɛ nú jeunes lɛ́ɛ ɖésú. Ɖó après, responsable lɛ́ɛ ɔ́, mi nɔ lɛ́ xo jɔjaja lɛ́ɛ tɔn kpɛɖé bó nɔ ná plaisir mɛ ɖokpó ɖokpó. Nɛ̌ amapiano ɔ́ promotion tɔn ka ɖo yiyi gbɔn wɛ? É ɖo site lɛ́ɛ jí a, è ka sixú télécharger a? Amapiano ɔ́, nǔ wɛ nyí bɔ nyɛ kpódó staff ce lɛ́ɛ kpó mǐ kplé, bɔ mǐ ɖɔ comme ɖě un gosín vǐ xɔmɛ bó wá ɔ́, nǔtɛ́ mɔ̌ mǐ sixú zé ɖó to ɔ́ jí nú fan lɛ́ɛ hwɛ̌ pour le moment jí. Donc, comme amapiano wɛ ka ɖo yɛ tawun mɛ ɔ́, un dó byɔ́ studio bó ɖe amapiano ɔ́ tɔ́n. Ɖěe un ka lɛ́n gbɔn bó bló ɔ́ nɛ́ ǎ, é lɛ́ wá dépasser, é lɛ́ wá yí wǎn ná káká bɔ un ɖɔ a, éo. À part énɛ́ ɔ́, nǔ lɛ́ɛ ka ɖo gǔdo bó jǎwe. Mi ja yɛ tɔn ná bló gbé a, abǐ audio ɔ́ kɛ́ɖɛ́ ná ɖo sise ganjí wɛ? Abǐ staff ɔ́ wɛ ná ɖɔ? Éo, mǐ ná bló yɛ tɔn. Ɖó fan sukpɔ́, yě ɖo yɛ ɔ́ ba wɛ bó ná kpɔ́n. Donc mǐ mɔ ɖɔ staff mitɔn rigueur nɔ ɖo yǒ káká gbɔn fí bó dó gbe nú collègue ce radio tɔn lɛ́ɛ, nú é staff ɔ́ mɛ lɛ́ɛ, Alexandre, Barnabé, Patrick, manager towe. É nyɔ́, mǐ ɖɔ manager xó, mi mɛ e nɔ yí wǎn déjà hun tɔn jí sín han lɛ́ɛ, bɔ mi nɔ jló bó ná invité tɔn nú manifestation, événement mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi alɔ manager tɔn ɔ́, c'est le 96 10 26 69. Mi ma sin xomɛ ó mɛ. Mɔ̌ wɛ nɔ nyí gbɔn nɛ́, MTN kɛ́ɖɛ́ numéro ɖě è nɔ lɛ́ ná hwɛ ɔ́. Éyá mǐ ná yi Moov ɖésú bó ná wlán ɖó yɛ ɖagbe jí ɔ́, mi ná kpɔ́n. Mi ná ɖɔ manager tɔn, bó ná lɔ 2H hun tɔn jí bɔ é ná xo nú mi nú événement mitɔn lɛ́ɛ. Mariage wɛ a, ɖěbǔ wɛ a, bɔ é ná animer mi, orchestre tɔn kpó bɔ é ná wá. Mi ná lɔ manager tɔn 96 10 26 64, 96 10 26 64. É nyɔ́, Aziza 2H, nǔtɛ́ lɛ́ɛ wɛ nyí mi lɛ́ɛ tito hwɛ kpódó staff towe kpó ɔ́, nǔtɛ́ lɛ́ɛ mi lɛ́ zé jǎwe nú toví tosi lɛ́ɛ? Ma ɖěvo lɛ́ɛ lɛ́ jǎwe a? Abǐ concert ɖěvo lɛ́ɛ lɛ́ ɖe, ɖó mǐ ko ná byɔ́ vacances mɛ din mɛ. Aziza ɖó ná xo nǔ kpɛɖé nú mì. Concert jǎwe, han ɖésú lɛ́ɛ jǎwe, vidéo jǎwe. Donc mǐ ɖo azɔ̌ wa wɛ, mǐ dɔ́ amlɔ ǎ. Bɔ mi ɖó xó ɖé kléwún bó ná ɖɔ nú yǐsenɔ opposition ɖó mǐ bɛ́ sín mǐ ná mɔ mǐ lɔ mǐ agba mǐtɔn sá, mǐ ná mɔ mɛ ná xo dó mi wá sí ɔ́. Mi ɖó kú ɖé bó ná dó ní a, nú toví tosi ɖě nɔ ɖó mi tó, mi nɔ lɛ́ fan mitɔn lɛ́ɛ wɛ a, yǐsenɔ production wɛ a, mɛ nɔ se han mitɔn bó yí wǎn lɛ́ɛ, xó tɛ́ mi ɖó má ɖɔ yě? Un gbɔn fí bó dó gbe nú maison de production ce, asú ce, Yǐsenɔ Prod, ɖɔ nǔ ɖě ɖo bǐbló ɖo gbɛzán ce mɛ wɛ ɔ́, Mavɔ mavɔ ná bló n'i hú mɔ̌. Akpo tɔn mɛ sán jɛ vɔ̌ kpɔ́n ǎ. É sán ɖo ani ná ɖu kpɔ́n ǎ. Nǔ e ɖu ɖo agban mɛ n'i lɛ́ɛ bǐ wɛ ná ba d'é mɛ n'i. Bó gbɔn fí ná dó gbe staff ce lɛ́ɛ ɖě ɖo gǔdo ce zǎn kéze, jǐ mɛ, hwesivɔ́ mɛ. É ɖe o, é má ɖe o, yě lɛ́ɛ ɖo gǔdo ce, un dó gbe nú yě, ɖɔ é ná cɛ nú yě, yě ní nɔ gbɔn ɖě yě ɖe gbɔn xá mì kpowun, bónú azɔ̌ ní yi ɖó mɔ̌ jí. Bó ná dó gbe nú fan ce lɛ́ɛ, mɛ e nɔ jɛ hun ɖó tamɛ nú mì lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e nɔ ɖɔ 2H jí wɛ un já kú dó lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e nɔ ɖɔ 2H est mon combat lɛ́ɛ ɔ́, un dó gbe nú mi, ɖɔ é ná cɛ nú mi. Mɛ bǐ nɔ kplé bó nɔ yí wǎn nú mɛ ǎ. Un lɛ́ gbɔn fí lɛ́ɛ dó gbe wǎngbɛ́númítɔ́ ce lɛ́ɛ, ɖɔ é ná cɛ nú mi káká ɔ́, mi ná lɛ́ kɔ wá. Káká ɔ́, mi ná lɛ́ kɔ wá. É ná cɛ nú we káká. Mǐ mɔ ɖɔ asú towe wɛ nyí producteur towe. Mais mǐ nɔ lɛ́ wá mɔ ɖɔ Aziza nyɔ̌nu ɖěvo lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ ɖɔ boss, boss, boss ɖé lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ nyí production yětɔn, bɔ yě ká mɔ mɛɖé bɔ é jɛ alɔgɔ́ hansinɔ lɛ́ɛ jí, yě nɔ jɛ wezun dó dó fínɛ́ jí gbíjágbíjá. Est-ce que nyɔ̌nu lɛ́ɛ kpó súnnu lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě ká hɛn ɔ́, yě ná wá yi sɛ́n production bɔ è nǎ gɔ́ alɔ nú yě a? Ɖó a boss wɛ ɖi mɛ. Ah, nú è ɖǒ titomɛ mɔ̌hunkɔtɔn bó tlɔ́n mì jǎwe maison de production ce bɔ é ná gɔ́ alɔ nú yě ɔ́, mǐ ó zé titomɛ ɖó te, bɔ è ɖǒ ná gbɔn étape par étape hwɛ̌ cóbó ná wá xwé ɔ́ gbe. Ganjí. Có ná mɔ ɛ. Mɔ̌ wɛ ɖó nǔ bǐ ɔ́, è nɔ dɔn n'i wɛ, nǔ bǐ nɔ nɔ ɔ́ mɛ bó nɔ nyɔ́ wɛ. É nyɔ́, mɛ ce yɛɖagbekpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, hwenu ɖě su bɔ mǐ nɔ kpɔ́n clip semaine mɛ tɔn lɛ́ɛ, hansinɔ mǐtɔn ɖě ɖe agbanxwɛ gǐgó nú Mawu tɔn lɛ́ɛ kpó han ɖagbe ɖě kplɔ́n mɛ lɛ́ɛ kpó ɔ́, hwenu su. Éyá mi bo kpɔ́n yě. Mi bǐ wá, mi ní kpá gígó nú Aklúnɔ Mawu mǐtɔn e. É sá aṣɛwú tɔn jɛ. Baba tɔ́ wíwé ɔ́, mi lɛ́ fɔ́n bó ɖo nukɔn kpé dó ná we. Mi bǐ wá, mi ní kpá gígó nú Aklúnɔ mǐtɔn. Jǐjǎ xɔ jí nú. Ɖ'alɔ ma zí Aklúzu ce kpɔ́n hwebǐnu, lobo flín we ma ka dó vɛ̌ ná. Lǐndɔ̌n ce bɛ́ bú ɖɛ̌ vívɛ́ wɛ. Vɔ̌ wɛ ɖiɖɔtɔ́, é nɔ ɖɔ bó nɔ nɔ afɔ tɔn ma ɖe. Vɔ̌ wɛ sisetɔ́, é se bó ka lɛ́ nɔ ya ma kí ná. É blá wǔ se a? É blá wǔ. Seigneur, ta parole déclare que tu tires gloire et louange de la bouche des petits enfants et de ceux qui sont à la mamelle. En voici l'échantillon. Alléluia. Jésus. Je chante et je crie, gloire au plus haut des cieux, Sa Majesté, Roi de gloire, Jésus est son nom. J'ai chanté, j'ai crié, gloire au plus haut des cieux, Sa Majesté, Roi de gloire, Jésus est son nom. Tout le monde, let's go ! Je chante et je crie, gloire au plus haut des cieux, Sa Majesté, Roi de gloire, Jésus est son nom. Allez, célébrez, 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 célébrez ! Je chante et je crie, gloire au plus haut des cieux, Sa Majesté, Roi de gloire, Jésus est son nom. Chrétien pour qui nous sommes là, tobengaka ye Nzambe ya dimension. É nyɔ́, ɖěe mi ka tunwun gbɔn, mǐ fó émission mɛ, mǐ lɔ invité mǐtɔn nɔ xo ɖɛ nú toví ɖě ɖo mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ ɔ́, bó nɔ xo ɖɛ nú hwɛndo lɛ́ɛ ɖo xwé yětɔn lɛ́ɛ gbe. É nyɔ́, Aziza, xo ɖɛ nú yě nú mì. Un xo ɖɛ nú mɛ e nɔ jɛ wun ɖó ta ce mɛ lɛ́ɛ ɔ́. Mɛ e nɔ zé kwɛ́ yětɔn, bó nɔ xɔ forfait yětɔn, bó nɔ kpɔ́n 2A Ajoutons-y sín clip ɖo YouTube jí wɛ a, TikTok jí wɛ a, Facebook jí wɛ a ɖɔ akwɛ́ tɔn mɛ sɔ́ ná jɛ vɔ̌ ǎ. É nyɔ́ wa, é ná lɛ́ vɔ́ jɛ jí wɛ. Ali ná bú dó yě kpɔ́n ǎ. Xovɛ́ ka ná sin ali ɖó hwe yětɔn nu ǎ. Yě ná ko dín wá yi hwɛ̌, cóbɔ xovɛ́ ná wá. É ná cɛ nú mi. Tlala, mɛ e nɔ zé mi ɖó aga lɛ́ɛ, mavɔ mavɔ ná bló mitɔn ɖó. Aga wɛ mi ná ɖe, ɖó ami ɔ́, é nɔ nɔ te ɖo sin nukún mɛ wɛ. Aga kɛ́ɖɛ́ ɖíe ná nyí mitɔn. É ná cɛ nú mi. É nyɔ́, mǐ ná zé nǔwiwa égbé tɔn ɔ́ ɖó fínɛ́. É ka ná cɛ nú mi káká nú hwenu mitɔn mi nɔ zé ɖ'ayǐ bó nɔ kpɔ́n télé mitɔn, Doyidóso, la télévision Source. Mǐ ná ɖɔ é yi hweɖénu, Mawu ní bó nɔ kpɔ́ xá mi ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe. Je veux vivre aussi ta grâce, alors fais-moi voir aussi ta gloire. Yesu e, Yahweh, Yesu e, Yesu e, Yahweh, Yesu e, Yesu. Te amo, Señor, te amo, Yahweh, te amo, Señor.